Kakipah in, tuni hin Sabbath choldo ni chungchang thu hi loi teni toh hin seikhom kit ding kanom uvin, viewer hon lunglut tah a na ngailha ding hin kahin tem uvin. Amasapen a tuni lha a kadoh nom chu, Evangelist Pu henga kadoh nom chu, hiche Sabbath kiti hi ipi seina ham? Tulai gamsung uva hin Sabbath ho tia kisei jin, Sabbath kiti chu ipi seina hi a, Sabbath ho kiti le ipi kiseina ham ti hi amasan hin hilchen le chun kadei e. Amonga Sabbath ti hi kei mu dan le kei het dan le Bible thiam miching mithiam hon Hebrew a kona le doh dan le Sabbath chu chol, haihsan, topsan. Iham khat na natoh a, naga topsan chu aseina hi. Ole, chi chu ahile. Che chu Sabbath chu mi loi khat in Sabbath pa, Sabbath ho ati phat le, ahet thiam lou jeh chu. Asei ho chu amol iti dem. Hetna lhing lou ahi. Hetna lhing lou. Ahi, Sabbath ti phat le, Saturday. Choldo ni, tina hi chu. Sabbath ahi jeh. Cholngah ni. Mi khat chu choldo ni, ahilou topsan haihsan ga ti chu. Thil hithei lou, chu chu het thiam lou jeh. Kakipah e. Kei ga sei na. Ken jong tua nasei banga chu na. Mi hin, ahet thiam lou ahin. Sabbath pa jong eiti um chu. Na. Ken, amaho kaga hil chu. Sabbath kiti hi ipi kiseina ham? Hichu ken kaga le question jin na. Kaga question ahile, ahet lou u chu. Thim ta. Sabbath chu ipi kiseina ham mo iga ti le, lunghan thu lou ven na. Ahet talou. Tale chun hilchet ngai kit ta chu. Hilchet ngai ta. Sabbath kiti hi Hebrew pao a hung kile doh chun Sabbath hi ei pao a in le cholngah ni tina ahin na. Chule mi tamtah hin Sabbath ti teng le mi lungchang hi atong khan na. Sabbath ti teng le Israel ho toh meh beh, Judaism ho toh na. Meh beh dan khun min anei na hile. Ako ha lam chom bile. Chule mi lungchang ha akap kha e. Sabbath akiti teng le. Chule chu cholngah ni in ti teng le mi na an giang thei kit. Tua kaga doh nom chu na. Sabbath kiti chu choldo na. Cholngah ni ti ahile. Sabbath ho kiti le cholngah ni ho tina ahin na. Sabbath pa kiti le cholngah ni pa tina ahin. Mihem chu cholngah ni um thei lou khat ahin na. Chuchu kampau dih lou khat ahi ti jong chu isei nom u chu ahin na. Hiche cholngah ni hi itia hung kipan ham? Israel te a khanga hung kipan ham? Ahilou le Noah khanga kipan ham? Hoilai khanga hung kipan hitam ti hi hin sei u. Cholngah ni, choldo ni, Sabbath ni kiti vang hi adih chet a chu simai le, semtil a kona ana um jeng hin. Pakai Pathen in ni gup sungin lei le van le sunga ijakai jouse muthei mumo ahin sem in. Ani sagi ni chu phatthei aboh in asutheng in akichol tan ti ahi. Chea chu Adam le Evi ahin sem chu ni gup ni hin, ni sagi nia chu kichol ngal jing ahi. Chukit phat le Adam le Evi mai hilou, avantil ho jong kichol ahi ti sei doh. Ibola kichol ham tile, asempau, Creator, Pathen jong chu kichol ahi chu. Chuchu hile, adang jouse jong kichol ahi. Chule ajou a, loipa na ga sei khat. Sabbath, Sabbath ati le, mi atong khan, mi na akal e ti lam tabang a sei chu. Che hi Satan natoh iti ding ham? Bible a chu, tuni chan a English Bible jong na sim u le, Sabbath, Sabbath, Sabbath ati. Eiho hin Sabbath chu, baptism jong, baptisma jong le lou a, i um thotho le, ibola Sabbath jong chu le khel khel u ham? Umdan chu, baptize kiti jong khu, eihon baptize ta kibol jing, kisei jing hi. Tui lut eilou le, tui phum ti jing le pha dia, ana le doh dia lou hiu chu, baptize ta kilai chu. Chea chu, English Bible a jong Sabbath kiti, chea chu Pakai Pathen chun Exodus bung 20, chang 8, chang 9 sim a le, ani sagi ni chu, "The seventh day is my Sabbath," ati chu. Ani sagi ni chu ka Sabbath ahi, ati. Ani sagi ni chu ka choldo ni ahi, ati nom chu Pathen. Chea chu Sabbath pa ti phat le, het them lou jeh uva, iham, abul til a kona Bible a chu, Sabbath chu ahin jaosah lou le, Sabbath chu eihon eihin sei gingge le, het them lou jeh uva chu na, Hethem le. Kipa um tah ding bon ahi. Ahile semtil a chu Sabbath chu ahin sem ahi ta le na. Adam le Evi ahin sem chu athilsem atopna khe ahi tai na. Chujouva ni sagi ni a chu ama kichol nga ahi tai. Ahile Adam le Evi jong chun, hiche cholngah ni chu amat ngal jeng ham na, iti ham. Pathen toh chun amat khom u ham, ahile iti ham. Bible a chun Adam le Evi in jong Sabbath seh le kikhom jiuvin, Pathen toh kikhom jiuve ti jong chu mu ding um chom poi. Ahinla, Bible hin thil hi kichen tah a ijakai jouse hi ana jih deh pon na. Ahinla, Pathen akichol ahile, vantil ho jong akichol e ti hi. Tekah thun, hitin gasei leng. Pakai Pathen chun, amisem ho chu, jingkah nilhah a, ahun le aphat dungjuiya, kamchenga, face to face a ana kihou a, phat hi ana mang jiu chu. Chea chu vantil ho jong akichol e ti chu, Aigupta gam a kona Israel chate ho gamthip a akijot u chun, neh ding nei pouvin, van a konin manna ahung khen, manna chu vantil hon ahung khe jing u ahin, ni gup ni lhin ni chun Mosi in, jing khu Pakai Pathen a dinga ni sagi ni ahi jeh chun, Pakai kicholdo ni ahi jeh in, manna khe a hung ho vantil ho jong hung lou ding, sei pap jep ding. Manna khe talou ding, ati. Ahi chu manna khe a hung ji vantil ho jong chu, van a Pakai chibai bu a kichol ahi jeh a chu. Chea chu, ga mu thei le ga het thei chu, Israel chate pen masang peh a Sabbath ni hi ana um a. Abraham ho hat lai a jong, Abraham chun ka dan ho, ka thupeh ho, phaten ana nit e, ati hi. Ahile Israel chate ho chu, apu Jacob a kona chu Egypt gam a hung um phat uva chu kum 400 jen mi gam a soh a tan phat uva chu, ni sagi ni a kicholdo a, Pathen hou ding ti ho chu soh a um lai uva chu, ama deidan a um thei talou. Chuphat a chu kum 400 lam hi phat a chu, ahin mansah u ta, het talou. Pathen toh kihou talou. Soh hi puma chu Sabbath kimang thei lou tina ahi. Ahi chu soh hi jou a chu, a Pathen pau cholngah ni chu mang thei talou, Sabbath chu na. Mi khut noiya um ahi tauvin ahi na. Chuchu kipa um in sei jom. Chuphat a chu Mose in Israel chate chu gamthip a soh a tan uva kona chu ahin puidoh phat uva chu, Mose koma choldo ni man ding ho, dan ho ijat ham Pathen in soh a tan masanga apu apa teu ana hilsa ana bol ho chu ahaimil phat uva chu avel a ahin seipeh kit le, Sabbath Israel te dei ti pa chu miho lungthim a hung kitu. Umdan chu Egypt gam a chu um uva chu Sabbath mang thei talou. Soh a kona Mose le Aaron in Pathen panpina jal a ahin huhdoh phat uva chu Sabbath ahin man thei u tina ahi na. Chuti ahile, tua lhagao lam chonset soh a umte hin Sabbath aman thei lou ding tina ahi. Dihchet. Na. Ga kisei le. Ga kisei le. Chonset soh a um nalai. Chonset soh a um nalai ho hin Pathen thusei Sabbath chu aman thei lou ding. Huhhing chang ho, soh hi talou ho chun, zalen tah a Pathen thusei Sabbath chu aman thei ding tina ahi. Egypt soh a kona hung zalen ho chun, gamthip a kona chu, Sinai mol a phah ma jong chu, manna hung khia, na. Jing khu Pakai Pathen a dinga choldo ni ahi jeh chun koima mong mong manna hol a jong nahung lou ding, jing a naneh diu, tuna nakilah khom diu ti a chu na. Hiche manna khe ding ahi. Jing le khun kilo khom in thai ni chu manna khe lou ding ahi ti na. Ajing tina ahi. Khe lou ding ahi ti chu aseipeh tan, chuchu Sinai lhanga Ten Commandment kilah masang chu na. Songpheng a Mose in Ten Commandment agalah masang peh a chu Sabbath cholngah ni chu ana man kit u ahitai na. Ole chea chun kahethem in, ihet ding khat u hi, Israel te thusim chu tunia eiho ikihilna diu ahi tin na. Israel te chu soh le sal a um lai uvin, Pathen thusei Sabbath chu ana mang thei pouvin, ana nit thei pouvin ahi. Tua jong tu dinmun a hin, lhagao lam chonset soh a tang hon jong Pathen cholngah ni amang thei naipon ahi, kiti le, hiche hi ijildoh diu lentah in kahet ahi. Man thei man la la, amang ho jong adem diu. Adem kit nalai. Christa thisan a huhhing kahitai. Pakai Jesu Christa chu huhhingpu lengpan kakipomin ahi. Hiche chun keiman semthu ho jui talou dingin, Bible a umpa, Pathen seipa joh jui tang kati ti ho jouse chun, cholngah ni aman thei joh di dan ahi. Lhagao lam soh a um ho vang hin man thei lou ding tina ahi. Hichea kichen in ahi na. Ahile, hiche hi mi tamtah in Israel te a dinga kipe ahi. Tua nan sei bang chu sei tauvin na. A validity hi akichai tai, tin YouTube lah dunga jong ahin seidoh tauvin na. Hiche Israel te a dinga kisem ham, ahilouleh koi a dinga kisem ham, ti hi Pakai Jesu Christan ipi asei am. Pakai Jesu sei um kha am Bible a hi. Pakai Jesu na. Mark bung 2 na khun. Achang topna khun na. Kei hi cholngah ni Pakai jong kahi ati le na. Ale mi hin Jesu Christa chu tahsan le min aman kei cholngah ni Pakai jong kahi ti ta chu. Ipi ani khu chu na khot khu no. A Jesu Christa ana um a, na tahsan a, huhhingpu le lenga na kipom le ahi ta chu le. Ti jong um in na. Achula Bible chan chu ga ve nai le, tua kati bang a. Cholngah ni Pakai jong kahi. Keima cholngah ni Pakai, Pakai kamsuh mong mong kit in na. Che chu na, hitin. Chulai tah chun kadoh chen nom khat um e. Pakai Jesu Christa hin cholngah ni hi koi a dia kisem hi ati ham. Na. Tulai vannoi leiset mi ho hin. Cholngah ni hi Israel te a dinga, Sabbath hi Israel te a dia kisem hi. Ati tauvin na. Pakai Jesu chun koi dia kisem hi ti asei kha um am Bible a hin. Kei nga sei kit ngan a. Che tua kan question lai ta chu chang 28 hin na. Chang 27 na chu. Cholngah ni hi mihem dinga kisem ahi ati. Na. Kipa me. Cholngah ni chu mihem dinga kisem ahile. Israel te a ding tina hipon na. Pakai Jesu kamchang ahin. Tua nang le kei jong hi mihem ihin na. Mihem hi che che jong le hen. Pakai Jesu tahsan lou ho chun anit thei lou ahi. Na. Pakai Jesu Christa katahsan tai. Pathen cha kahi ti ho chun anit ding tina ahin na. Chule, che hin na. Pathen thu hechen lou, Pathen thu dou, kiti di mai in tin. Amaho chun, choldo ni chu Israel te di ta chu, tia. Jesu thusei lou, Jesu thusei kal in sei kit ve tau. Pakai Jesu Christa chu, ijakai sempa Pathen ahin, Kolosa bung 1 chang 16 ho khu ven, John bung 1 chang 1 ho ven ahile, atil abul a muthei mumo hin sempa chu Jesu Christa ahi. Pathen chun Jesu Christa mangcha chu ijakai jouse ahin sem ahi ti chu. Che chu le Pakai Jesu Christan, choldo ni chu mihem a dinga kasem hi chu la me. Ati ahi kiti jong le. Kisei khel lou di chu. Chula, ama sempa hi. Choldo ni chu mihem a dinga kisem hi. Mihem chapa hi. Choldo ni Pakai ahi na het lou ham. Choldo ni sempa chu kei kahi chu me. Kei kahi jeh chu kei nei chibai ding uva, kei nei hou ding u le, phatthei kaboh ni a, kasuhtheng ni a, chuni chun kichol tang un, ati nom hi chu. Eiho hin, Jesu Christa chu i kicholdo le choldo ni hita chu tia. Jesu Christa chu choldo ni hilouvin, choldo ni sempa hi chu. Tekah thu hichen ga sei tange. Hiche hi mystery Thangboi in asem hi chu. Vetsahna. Ibola asem ham. Mihem te touna dinga asem. Mihem a dinga. Mihem te touna dinga asem hi chu. Ale mihem te touna dinga chu Thangboi in chair asem hi chu. Chair sunga chu katou a. Ei Thangboi chunga katou tai kiti thei lou. Thangboi in mihem te touna dinga chair asem. Hiche chunga katou tina. Jesu chunga chu kakichol a ahile Sabbath hijeng ti chu hilouvin. Jesu in Sabbath ni a chu mihem te kichol ding. Hatchungnung Pathen thangvah a, houin kai a, tao a, Pathen toh relationship bolna ding nikho chu asem ahi jeh chu. Hiche jong chu hi di dan. Pa me, hiche cholngah ni chu. Kichi in te ba kichi in a tu na sei. Pakai Jesu chun mihem a dinga kisem ahi ati na. Pakai Jesu thusei kahi ti ho hin Israel te dia kisem ahi ati uvin na. Ati u chu. Pakai Jesu thusei chu ilah diu ham, Tulai mihem ho thusei joh hi la diu ham, ipi ti na gel lhon na? Mitcho le mitcho kikai le ti ho tabang a chu, amaho chun mitcho hi a na. Ei kaichat vai thei. A mitcho jeh a chu, Pakai Jesun mihem a dia kisem ahi ti khu Israel a amu khah u hi chu. Ni chu chu chu. Israel te dia kisem ahi tia asim u hi. Chua chu mitcho nung sui sui ai le na. Thina. Kho pum kho la. Kitang a di. MIHEM, mihem ati khu, amit u adal jeh a, achot jeh a chu, MIHEM khu, ISRAEL tia Israel a amu hi chu. Na, chuchu mitcho. Lhagao langa mitcho. Lhagao lam mitcho tina ahi na. Kipa um e chu isei tha tauvin. Cholngah ni Pakai kahi ti jong khu. Ihet them ding khat u chu. Pakai Jesu chun cholngah ni Pakai kahi ati ahin. Sunday ni Pakai kahi ati lou ahi. Hikit nalai. Hikit nalai chu. Sunday ni Pakai kahi tilou hel ahi. Cholngah ni Sabbath Pakai chu kahi. Sabbath phattheiboh pa chu kahi. Sabbath sutheng pa chu kahi. Na, hia chu keima nei ngailut u le kathupeh nanit diu ahi. Kathusei nangai diu ahi. Ni gup sunga na katoh ni sagi ni hi, kakicholdo hi, nangho jong nakicholdo diu ahi, ati jo ahi na. Hiche cholngah ni hi, mihem a dinga kisem ahin, Jesu Christa tahsan ho jouse dia kisem ahin. Hiche hi Israel te dinga kisem ahipoi ti hi, nam mite hon itahsan u ham, dih isah u ham, dih isah lou u ham, chuvang hin nelna ding umlou ahi ti. Dih sa leng, sa hih leng. Choldo ni chu mihem a ding himai. Himai. Momo tua isei dan chu le. Dihsa lou lou chun Pathen thu chu dihsah lou ti. Ti nai. Dihsah lou. Eiho sei chu. Anel u hilouvin. Hiche i Holy Bible chu anel u ti. Anel u ahi. Ni dan a kilang. Ale na. Hiche chun gasei khom kit ding a chu. Sabbath ni chu cross a kichai thei ham? Ahi chu Kolosa bung 2 chang 44, 45, 46 a khun na. Chuti chun, nikho thudol, kut nikho thudol, lhathah thudol. Koiman na oimo da hen. Choldo ni thudol. Chu chu cross lim ahin, atah chu Christa ahi. Ati le na. Christa atah hung tah phat a chu Sabbath ngam man ngai talou ti lama hi. Lung na vah tah na. Ti loi um jeh a chu. Kichai sim dom ta kati. Chuchu ipi aseina ham ti hi na. Chule eidoudal uva ichung uva betna lekha sut dan thu akisun chu anoimanga thingpel a thingkel a khat beh tha asuhbeh ahitai. Eidoudal uva ichung uva betna lekha sut, lekha akisun pa dan thu chu thingpel a khat beh ahitai, ati ahi na. Hiche lekhabu a kisun chu ipi ipi ham tile, ihet diu chu dan thu hi songpheng a kisun khat aumin. Tengtah lekha a kisun khat aumin. Hiche lekha a kisun pa chu cross a akhen beh tai, ati ahi. O. Chang 16 ma chun, chuti ahi jeh chun, ati ahi. Cross a akhat beh ahi jeh chun, tina ahi chu. Tah jeh chun. Tah jeh chun, akhat beh tah jeh chun, tina ahi. Continuous, chu chu na. Continue an bol ahi. Hitia cross a dan thu ho chu akhat beh tah jeh chun, an neh thu a ahim, don thu a ahim, ati ahi na. Ajo, aban chu sei be kit nau te. An neh thu a, don thu a ahim. Chule kut nikho thu a ahim, lhathah nikho thu a ahim, chule cholngah nikho thu a ahim in, koiman nangho chu oimo dau hen. Hite ho jouse chu khonunga thudol lim ahi bouve. Ahin tahsa chu Christa ahi. Na. An neh thu a ahim, don thu a ahim ati hin. Tui jong chu don ta hih uvin. Bal ho, dal ho, ankam ho jong chu neh da tauvin ati ahipoi. O, cholngah ni jong chu mang ta hih uvin. Dal ho jong, me ho jong, mai ho jong, bu ho jong chu neh da tauvin. Tina ahipoi, akichai tai tina ahipoi na. Chua chu asei nom pen hi. Sathin salhung, kithoina sa ho, na. Pumgo thilto a neh ding loi, govam ding loi, am dan na. Govam ding loi um e. Thempu chanvo ho, thempu ajeh ne. Chate in langa pu ding loi. Thempu chan ding loi. Pumgo thilto a kithoina ho chu, neh thei ding, neh mo ding um ahi. Jeh a chan u ahi, na. Hiche ho loi chu, nana bol bol u chu, Christa hung ding vetsahna alim ahi. Christa hung masanga alim na. Ahung pa chu ahi in. Atah Christa hung tah jeh chun, chu chu bol ta hih uvin, ati nai. Angai tapoi. Angai tapoi, ati nai. Na. Hia chun ipi a mi chu hin sei kit chun cholngah ni ajao jeh hin na. Chai lha thah thu ahi mati kit chu. Kum thah ho jong hi ani khu mang ta hih uvin. Akichai ahitai. Na. Ati hi, cholngah ni ati hi, mihon chia hi tamtah nilna nei nom uvin. Hichea cholngah ni ati hi, Sabbath ati hi plural form aman hi. Sabbath hi ni tah aumin, kum khat le khat veivei hung lhung ho, kalchu kut ho, lhambu kut ho, gamasa kut ho, na, cholso lou changlhah kut kiti ho jong Sabbath kiti ahi. Chu chol, haisan ahi. Haisan ahi a chu. Cholngah ni ati, chu chu aseina ahin na. Ahivang hapta seh a hung pa ni sagi ni Sabbath kiti pa hi, Pathen in my Sabbath ati. Keima cholngah ni atin, hiche kut ho hi cholngah ni chu ahi thouvin, ahivangin English Bible chun Hal Sabbath ati na hi. Amanu Sabbath. Amaho kei Sabbath. Choldo ni. Amaho choldo ni, kei choldo ni, ati na hi. Chia chu hichea cholngah ni thu ahi mati pa hin. Kalchu kut ho, gamasa kut ho, na. Chu ho jouse chu cholngah ni ho thu chun. Koiman nabol tapouve, tin na oimo dau hen. Bol hih jong leu chun, Pakai Jesu in cross a khatvei ahitan. Koiman na oimo da tau hen. Henge. Na, tina hi. Chu ken jong khat kaga jia tel nom khat um chu na. Tua pastor pa sei banga chu kum Sabbath aumin, weekly Sabbath aumin ahi. Kum Sabbath weekly, kum Sabbath toh weekly Sabbath chu achom chom ahi. Weekly Sabbath chun ipi ham avetsah tile, o, leiset le sunga ijakai ho hi evolution ham, Darwin theory ham a hung mo um jeng ahipoi. Semtu Pathen aumin, ni gup sungin semin, ni sagi ni chu phatthei aboina suhtheng ahi ti chu. Thilsemna lam chu eivetsah ahin. Ahinla kum Sabbath ho chun, choldo ni hung lhung, kalchuh kut ho, gamasa kut ho, Pentecost kut ho, chu ho jouse chun, Jesu Christan na ahin toh ding ho, alim, agao a, ana mu, chu chu shadow ati pa chu. Alim. Jesu Christa atah hung tah phat a chu kalchuh kut bol ngai talou. Kalchuh kut, Christa i kalchuh kut satha ding. Khelin Christa tah chu kithat tai. Chu chu, alim ho, asada ho chu, man angai tapoi, atah chu Christa hi, ati le. Chu chu weekly Sabbath ahipoi, kum Sabbath ho, kum choldo ho, Jesu Christa vetsah a ana kibol ho chu bou ve. Weekly Sabbath chu hilou. Tulai a eihon weekly Sabbath ni sagi ni Saturday iman nom lou jeh uva. Chu ho hi, pum nol a, inol kha u chu. Kipa mi, akicheh lheh jeng in na. Chulai an neh thu ahim, don thu ahim, koiman nangma ho na oimo dau hen, anti jong hi na. Kani kanjan a neh u jong le, koiman na oimo da tau hen. Neh thei hitai, don thei hitai, tina hilou chu chi. Na, hilou he. Chule. Chi hi asei nomna chu ipi ham isei bang uva chu Christa natoh ding vetsahna na. Kum Sabbath, Christa hung ding vetsahna ho. Thempun, gan atha a, agovam ding loi um a, pumgo thilto a, ama chan ding loi um a, in langa um chan ding, akipoh ding loi um e, iti tau chu na. Hiche ho neh thu, don thu ho chu, ati chu. Tua alu, dal, ankam ho hi aseina ahipon ahi. O, chong chu ihet them lou ho in. Hia chu hiche laiya, cholngah ni Kolosa bung 2 chang 16 asei hi. Christa in atoh ding vetsah ho, alim ana bol bol, atah hung phat na, alim jong kichai. Beita, man ngai talou. Tina chu. Tua hi kalchuh kut iman man a le, Jesu hung thi lou lai tabanga um ding tina hi. Na um dan chu. Chu jouse chu akichen. Ahile tulai a mi tamtah in hetthem lou khat. Rom bung 14 lang vang chun, mi khat in nikho khat chu nikho dang sangin ngailu hihen, ati ahile, choldo ni Sabbath ni toh Sunday lam panga min amedet kit un. Nikho khat chu nikho dang sangin ngailu, nikho jouse chu kibang ahi dan na, ahilou le. Ama nichang pa toh Pathen ama kikah ti tabang um ahi ahi. Hiche chungchang jong chu mi khat in, khat le ni ahet them lou um kha le. Chulai chungchang thu ho hi, neh le don chungchang milim houna a thil kilhan doh, neh ding le neh lou ding chungchang thu kinelna ahi bouvin na. Chu hi, Tua nikho seina ho, neh chungchang thu ho. Ipi ti ham. Pathen in aphal le aphal lou seina lampang ahipoi na. Iti ham, tahsan a hat le hat lou thu kiseina joh ahi chi. Abul chu isim a ahile, tahsan a hat le hat lou thu hung kiseidoh in na. Hiti chu ahin. Among in, kei neo lai jeng in jong cholngah ni thengtah nit din geldoh jing ati e, iti uvin. Sunday ni chu cholngah ni ni gel uvin. Ni sagi dan a. Ni sagi ni dan ni gel uvin. Thing chunga kal lou ding, chemchoi lou ding, kichep lou ding, tuni Pathen ni ahin, cholngah ni ahin kiti ahi. Ahivangin Pathen lungsetna jal in Bible in nei tauvin, Bible sim hung tam tauvin, in sim uva le adihlou chu hung kimudoh tan na. Chea chu tua hi alhangpi a Pathen thusei hon jong ajou asei pouvin, adih asei u hin Bible a thu chu hilou. Cholngah ni init u ahipoi, athodoh ni joh ahi, atiu hita chu. Oh. Ale mong a se chu, athodoh kit ni nit un ti hi um mong mong a? Umlou ahin na. Oh. Athodoh ni ahi bouve init u hi, cholngah ni ahipoi atiu ahitan ahi. Umdan chu, chia ga chu kisei le. Anikho chu henga la, iham, alung ahei nom lou jeh a chu, seithem a, sun lama nei a, umdan chu na. Oh, ala kinit hel ta hi me. Ti nom lou va. Adih chu nit di chu ti ding dan hi a na. Ti ding dan hi a. Oi, ai mana. Chia chu Pathen thusei tamtah hin. Pakai Jesu Christan cholngah ni chu mihem a dia kisem ahi, ati laiyin. Pathen thusei kahi ti tamtah ho hin a validity kichai tai. Chi Israel te a dia kisem ahi ati uvin na. Chu dihlou ahi. Chuteng tahle Pathen thusei tamtah hin eihon init u hi athodoh ni ahi bouve ti hi adih ahi amaho sei. Na, pachat um tah ahi. Adih chat asei u ahin, ahivang Pathen thupeh ahipon ahi. Ale, na, che chu na. Aumlou lamlam, nit un ati lamlam, nahaimil lou diu ti lamlam ho, kidonse lou a na. Sun lama ga kisem a, athoh kit ni nit ding ti chu, Bible a jong um deh lou chu, Pathen lunglhaina de. Kipa me. Ale, aumlou lamlam bol, hol kit ding leng. Athoh kit ni jong chu loupi in, thou kit hen lang, lei a leng le le, jeng hen lang, van lang a kal ta hile, ipi phachom dem. Achuti le van a kal ni jong chu, iti ni ham. Ngaito kit a nit a pha ham. Nit a pha ham na chu. Ti jong chu. Gel ham se. Aumlou lou i hol ding. Aumlou lou i hol ding le. Chu hile na. Athoh kit ni pa chu. Bible in jong. Ni masa ni na, ahin ti a chu. Ani chu aga kimu jong chu, ani ni jong hin ti na. Ni a na. Akal ni vang chu. Ni top ni, ni masa ni ti um lou. Ya, i khol a le khol doh thei mai thei. Ale na tu hin. Ale. Ni sagi ni chu Israel te a ding bouseh ahipoi. Pathen mite a ding ahi kiti na hi um a mong mong a. Ajou a isim Hebrai bung 4 chang 9 chun. Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna um nalai e, ati na. Chuti le nang le kei jong Pathen mi, hat chu Pathen chu. Pathen i hou a le aman asuhtheng a phatthei aboh a, Genesis bung 2 ma chu le che kit ding ti na. Israel te a ding hilou. Ale che hi, leiset a kichai ding hitam. Che hi van thah le lei thah a kimang nalai ding ahi. Kichai thei lou ahi. Kati. A validity chu van thah le. Ngainep chi lou pi. Ngainep chi hilou. Tua lei a iman nom lou le van lam chu kiche mong jong le, akimang nom le dem. Ti jong chu. Gel kham se ti chu. Ale tua kichai tai ti ho chu. Hoiya ladoh kit u te den a. Bible chang pansahna ding umlou. Tua pansahna thei u jou a isei u Kolosa a. Cholngah ni thu a him. Neh thu, don thu a him, thathah thu a him, koiman nangma ho, noimo dau hen ati chu na. Ale tua chu lei thah le van thah jong kimang ding ti chu Bible chang nei ko. Isaiah bung 66, chang 23 a. 22, 23 a hi. Van thah le lei thah jong cholngah ni manga hung diu ahi. Israel te a ding hitalou pi chu. Koi hile van thah le lei thah se jouse. Van thah le lei thah hi Israel te a ding hitapon. Tunia Pathen chate ho ahi hi. Umdan chu among bei tabang chu. Ajeh chu mihem te chonset a alhah masang uva Eden hon a Pathen in ana semsa. Van Eden chan a jong iman kit diu ti nai chu. Ale, chonsetna a lhuh phat uva chu, ahilouleh soh a um phat uva chu, Sabbath ni mang thei talou. Chonset soh a kona hung kipuidoh dan chu Sabbath ni an man uva, Canaan gam lhung u. Tua leiset chonsetna kona, na, chonsetna kona hung zalen ho chu. Hung zalen ho chu. Van Canaan jona che ho chu. Sabbath ni aman kit. Man. Nam dan hi, cha Israel te Egypt a soh a tan masang a cholngah ni na man nam ta na. Na man u chu la. Chea chu soh a tan phat uva chu. Mang thei talou. Mang thei talou na. Hung doh kit phat uva bu. Aman. Ale man kit chu na. Hiche Sinai, hiche le. Kiche ta chu na. Sinai lhanga Ten Commandment a chu Sabbath ni ti thu hung kipe pen hi. Tia sei kit uva na. Sinai lhanga Mosi in Ten Commandment aga lah u, Exodus bung 20 ahi. Exodus bung 16 a, Sinai lhanga Ten Commandment lah masanga jong cholngah ni hi mana khilou ding ahi ti ahin tidoh ahi chu. Na, chu chu ahi. Chea chu hiche cholngah ni kiti hi, a validity hi van thah le lei thah chan gei tonsot a ding ahi. Mang thei lou ding ahi na. Mang thei lou ahi. Conclusion. Chuteng tah le, hiche cholngah ni hi Pathen mite a ding ahi. Na. Hiche Pakai Jesu kamchang tah in mihem a dia kisem ahi ti na. Pakai Jesu thu hi nil pou te ti hi kasei nom ahi na. Hiche chun Christa huhhingpu lengpan kakipom tai ti ho chun, semthu ajui lou ding, Bible a um pa hi ajui ding ahi ti hi isei nom u chu ahi. Hijeh chun ana ve ho jousen cholngah ni hi, ana mang cheh un lang, Pakai koma jong dong uvin lang, tao uvin lang, Bible jong sim uvin. Pathen gam anai tah cheh hen ti hi kahin sei nom ahin, bonchakei uva iphatchompi thei din Pathen phatthei boh peh tauhen. Amen. Amen.